Bon bini na nos konferensia di prensa awe 5 di sèptèmber di aña 2023. Tópiko di e konferensia aki ta Simposio i kalendario di Karnaval di 2024. Oradornan pa awe tardi ta Minister Van Heydoorn, Minister Sithree van Heydoorn, Minister di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte, Señora Lisette Sambo-Velder, Direktor di Sektor di Kultura i Deporte, Señor Francis de Lanoy, Rector Magnificus di UNA, Señor Gilbert Seintje, Rector Magnificus di ICUC i Señor Herman Manchi Harms, Presidente di Fundashon Desaroyo Karnaval Kòrsou. Bisando esaki mi ta pasa palabra pa Minister. Minister? Danki Corin. Na tur ku ta sigui nos via diferente medionan un felis atardi. Manera Corin a informá, nos ta akinan awe tardi pa nos ban papia riba algun tema ku ta relashoná ku karnaval. Pero pa mi persona e tema di mas importante awe tardi naturalmente ta e simposio ku nos a bin ta primintí ku nos ta bai tene promé ku karnaval 2024 pa asina nos por papia ku tur stakeholders den e área di karnaval i pa nos yega na interkambiá di ideanan i yega na desishonnan tambe kaminda nos por ban hasi e fiesta aki mas grandi pero tambe muchu mas mion organisá. Anto pa hasi e trabou ei nos a aserká dos universidat ku ta ICUC i Universidat di Kòrsou, kaminda e dos universidatnan ke huntu lo bai guia e simposio aki pa asina bini despues na un produkto final ku ta karga sosten di tur ku ta den e fiesta di karnaval. Un otro punto importante awe tardi tambe durante di e konferensia di prensa aki naturalmente ta e entrega di e relato finansiero di Karnaval 2023 dor di e organisashon ku a organisá Karnaval na 2023. Nos ta sumamente kontentu ku ta produsí un relato finansiero na tempu i ku nos ta ñele tambe pa asina nos tambe por laga Departamento di Finansas di Gobièrnu di Kòrsou analis'é i duna nan opinion riba dje promé ku nos drenta un era di karnaval nobo. P'esei awe tardi ku hopi plaser mi ta akiná nan pa asina huntu ku e personanan ku lo bin trese e puntonan aki dilanti nos informá bosnan di diferente akontesimentu pa aña 2024, pero manera mi a bisa importante aki den 2023 e simposio, pero tambe relato finansiero ku un bes aki lo ser entregá di forma ofisial na mi persona. Danki, Minister. Nos ta sigui, nos ta pasa palabra pa Direktor di Sektor di Kultura i Deporte, señora Lisette Sambo-Velder. Señora Velder. Danki, Corin. Di mi parti tambe, un bon tardi na nos presentenan. Sektor di Kultura i Deporte huntu ku su stakeholdernan ta den full swing pa prepará pa e temporada di karnaval binidero ku ta Karnaval 2024. Ta bon konosí ku e ambishon di nos minister ta pa e organisashon di Karnaval di Kòrsou bai den harmonia. Minister a vosiferá su deseo tambe di ke krea un maneho ku ta yud'é pa tuma desishonnan stratégiko i struktural tokante e produkto Karnaval. Pa hasi esaki e mester di datonan i informashonnan verídiko. Na e momentunan aki tin diferente informashon ku nos ta disponé di dje, pero nos no ta disponé di sufisiente dato i informashon ku ta keda kolektá na un manera sientífiko. Nos ta disponé solamente di evaluashonnan ku tur aña ta hasi huntu ku nos stakeholdernan di karnaval, ku ta duna tantu sektor komo e organisadó di karnaval tòg un bista di kua ta e puntonan ku mester traha riba dje pa asina ei por mehorá. Minister su vishon den esaki ta pa hasi karnaval un produkto ku ta outo-sostené su mes finansieramente. Na ingles nos ta bisa self-supportive. Manera minister a indiká kaba, e ke por krea su maneho di mas aña i a base di esaki hasi el a hasi e petishon na sektor di kultura i deporte pa nos por tene un simposio tambe pa deliberá riba diferente aspekto ku ta bini dilanti tur aña ora ta organisá karnaval. Mi ta menshoná djis un par komo ehèmpel. Ken tin ku organisá karnaval? Kiko ta bai ta e ruta? Edificionan cu ta den mal estado, gruponan cu ta birando mas tiki, seguridad durante di e marcha. Pues, sector di cultura y deporte mester a pensa riba un forma pa haña contesta riba tur e retonan cu ta presenta tur aña y traha riba un conseho y un plan di accion pa por transforma nos maneho actual den un forma pa haci carnaval mas sostenibel. N'e momento cu nos a haña esaki di tende di nos minister, nos a acerca e orey e dos universidadnan di Corsou cu ta University of Curaçao y International University of the Caribbean pa duna nos un man den esaki. Nos a scoge pa acerca e tema Ku tantu investigashon kuantitativo komo investigashon kualitativo. Na mesa a hasi un repartishon di e tarea entre UOC i ICUC ku a resultá den ku UOC lo bai hasi investigashon kuantitativo i ICUC lo hasi e investigashon kualitativo. Pa duna un bista awe di kon e investigashonnan aki ta keda strukturá i kon nan ta kiko nan ta enserá, nos lo duna un presentashon awe na pueblo di Kòrsou. Danki. Danki señora Sambo. Nos ta pasa palabra pa Rector Magnificus di una, señor Francis de Lanoy. Señor de Lanoy. Na tur ku ta skuchando e rueda di prensa akinan. Pa Universidat di Kòrsou ta un plaser pa nos por partisipá den e investigashon akinanan, kaminda ku nos ta bai Profundisá di un manera akadémiko riba e tópiko. Awe tardi lo mi elaborá riba algun punto, kaminda lo mi bai presis kon e setup ta. Nos karnaval ta un aktividat anual. Ta nifiká dus ta un aktividat di pueblo, anto bo tin alabes tambe algun aspekto ekonómiko ku bo saka fo'i dje. Anto a base esei nos wak den investigashon aki mi sali afó kita komo ta kombiná e totalidat. Pa por yega na un karnaval duradero. E meta di nos investigashon e ta un investigashon sientífiko bou di stakeholdersnan di Karnaval di Kòrsou, gobièrnu i pueblo ku mester kondusí na puntonan fundamental di salida pa yega na un Karnaval di Kòrsou sostenibel. I esei nos ta para riba dje, ku ta e konteksto, e problema di investigashon, e método, e tim di investigashon i despues tin espasio pa kontestá pregunta. Kiko ta e problema di bou di investigashon? Esei señora Velder a splika ora ati kaba. Nos a konstatá komo Universidat di Kòrsou ku tin un ousensia di un vishon i un struktura bon definí pa Karnaval di Kòrsou. Karnaval ta un selebrashon tur aña i tur aña di nobo tin diskushonnan riba topikonan manera ken ta organisá karnaval, kiko ta e ruta di karnaval, aspekto finansiero, siendo karnaval ta un kos ku bin tur aña ke mester algu duradero, prekario, asuntu di paga, nunda, enzovoorts, doño grupo ku tin problema pa e debenan ku ta keda atras i tambe durashon dje marchanan. i tambe aksesibilidat i asuntunan di tráfiko. Ke men tin henter un kompleksidat di puntonan di atenshon ku mester tuma lugá i un análisis asina aki ta duna informashon pa toma di desishon. E pregunta, a base di e problema aki nos a yega na e pregunta kardinal ku nos ke investigá. E pregunta kardinal ta bisa, kiko ta e akshonnan ku mester wòrdu tumá pa por kondusí na un karnaval di Kòrsou sostenibel? Den e manera ku nos ta hasi e análisis akinan, nos a kue unu parti e investigashon den kuater fase. Kaminda e promé fase ta kaminda ku nos a hasi un investigashon tékniko a base di selebrashon di karnaval den otro paisnan. Wak tin paisnan ku ta eksitoso kaba i wak kiko ta praktikanan ku nan a hasi den e paisnan ku ta eksitoso ku a kondusí ku nan karnaval a bira algu sostenibel. E di dos parti di investigashon ta kaminda ku nos ta wak lokual ku nos haña for di e desk research ei, kon e stakeholdersnan lokal na Kòrsou aki ta pensa di e punto di salida ei. Ke men di kon nan ta weta e puntonan ku bin dilanti den un konteksto di Kòrsou. E di tres parti, kaminda ku bo haña e informashon di bo stakeholdersnan ki nan ta karga, bo ta bai bèk serka gobièrnu. Kon gobièrnu ta weta totalidat ei pa realisá E puntonan básikonan pa bo yega na puntonan di building blocks pa bo yega na un karnaval duradero. Na momento ku bo yega na e tresnan, bo a forma un malchi, anto ku e malchi bo ta bai pueblo. Bo ta kuminsá ku pueblo den un focus group, kaminda bo weta ku e intenshon ta wòrdu realisá. Eenmaal esei pasa bon, anto bo ta bai mas amplio, kaminda bo ta bai un investigashon mas, un enkuesta mas grandi bo e komunidat di Kòrsou, kaminda ku nos ta determiná e kandidat, mas o ménos un mil persona, pa duna feedback pa nos por yega einan na e punto na e salida pa un karnaval duradero. Kiko ta e ontwerp di e onderzoek, e metodo ku nos usa? Manera a bisa kaba, nos ta usa un metodo kuantitativo, anto e tipo di onderzoek ku nos a hasi ta un eksplorativo. Ke mende dor ku no tin e datonan nesesario ainda, nos ta bai eksplorá e totalidat pa yega e ora na idea, deseo i e konseptonan ku mester kondusí na e karnaval manera nos a papia riba dje. Manera a bisa kaba, e populashon total lo ta pueblo di Kòrsou, i naturalmente gobièrnu i stakeholdersnan, anto e e instrumento ku nos usa pa hasi investigashon ta kuestionario, survey i ICC ta bai e parti mas dipi pero señor Senchi lo bai mas profundo riba dje mas ki rato. Ora nos yega e ora n'e team di investigashon nogmaals ta Universidat di Kòrsou, Dòktor Mercedes Acosta Gomez ta para e ora pa e Konfiabilidat di investigashon aki i p'esei bo mester tin e rigor akadémiko tambe den dje. Anto e tim ku ta konsistí tin e nos Research Institute ku ta UCRI, University of Curaçao Research Institute lo ta enkargá ku e investigashon aki. E lo ta bai supervishon di Professor Liesbeth Echteld. E tim ku lo investigá esaki lo kai bou di señor Archie Marian, Guido Royer i Dino Daal. I e konseheronan ku lo guia e proseso aki ta Dòkter Odette Girigori i tambe Prof. Professor Rosemarie Allen. I naturalmente nos studiantenan lo ta envolví pa kolektá data data i hasi análisis. Ta importante pa mi menshoná finalmente ku e onderzoek ku nos a hasi aki ta netamente di focus riba aspektonan mas finansiero ekonómiko pa yega na un konsepto makroekonómiko. Pasobra nos sa kaba ku wak betrèf partisipashon di pueblo esei ta amplio den karnaval kaba. Ke mende nos a yega awoki na e punto na e salida pa bo krea un kondishon básiko pa bo yega na un karnaval ku ta sostenibel. Danki. Danki señor De la Loy. Nos ta pasa palabra señor pa señor Gilbert Seintje, Rector Magnificus di ICUC. Meneer Seintje. Masha masha danki Corinne. Carnaval ta basicamente nos cos, cos di henter comunidad. Y pa medio di e esfuerzonan cu ICUC hunto cu UOC y naturalmente hunto cu e team di gobierno, nos ke pa esaki bira tambe un realidad mas tanto cu e ta awor aki. Mi ta un masha masha mal baliadó, ke men si bo puntra mi ta kon mester balia tumba, esei mi por konta bo masha kos di dje, pasobra si no ta un harimentu lo tin. Pero lokual ku mi sa un tiki ta di hasi investigashon. I un dje puntonan ku mi ta kere ku ta masha bon mes ku a tuma e inisiativa aki ta pasobra nos mester siña ku ora un kos ta bon, nos mester trata na hasiele aun mas mihó. I karnaval ta algu di ku ta mará na nos kultura, na nos komunidat. Lokual ku nos mester purba na hasi awor ta pa hasi karnaval mas eksitoso ku e ta te ku awor. Anto esei por bini dor di koperashon ku otro. Den kurso di e lunanan ku ta bini, Nos lo hasi esfuerso pa trese partidonan huntu. Nos sa ku tin diferensia di opinion, pasobra t'esei ta parti di nos komunidat, t'esei ta parti di mundu pa tin diskushon. Pero nos mester realisá nos mes ku nos pais ta pasa dor di tempunan difísil. Anto nos mester trata na yega mas serka otro. Nos a tin diskushon riba ruta. Nos a tin diskushon riba e marcha mes. Nos a tin diskushon riba seguridat. Nos a tin diskushon tokante di karnaval, kon nos ta pone karnaval bai den edukashon, den enseñansa. Nos a tin diskushon tokante globalisashon, kon hasi karnaval mas global, kon hasi karnaval un kos, un éksito ekonómiko mas tantu ku e ta awor. I nos lo purba den tur e seis terenonan ku mi a kabi menshoná. pa nos trese hende huntu. Hendenan ku ta aktivo den karnaval, ku opinionnan distinto, ku kada unu nan sa ta kon mester hasi esei. I nos ta spera despues di diskushon ku nos lo generá a base di métodonan ku nos ta usa pa nos trata na yega na dos punto esensial. Unu ta na unda nos ta di akuerdo ku otro. Anto esei nos ta stipulá a base di kada un dje terenonan na unda nos ta diferensiá di otro. Anto pakiko nos tin opinion distinto? Anto den e diskushon lo mester bini e ora na kla kon nos ta yega pa traha ku otro. Pasobra traha kontra di otro no sa kaba kon esei ta bai. Pero ban awor pa buska moda pa traha ku otro. Nos a spera di logra esei, nos sa ku ta un kaminda difísil i nos lo hasi tur nos esfuerso. I prueba di esaki ta ku tin dos universidat presente awe tardi, kada un ku nan mes karakter, anto tòg nos por a logra, apesar di tur e diferensianan di opinion, pa huntu ku Francis Delanoy nos koperá ku otro. Nos hasi e investigashon aki huntu. Lo e ta fásil? No, e lo no ta fásil. Nos lo pleita ku otro. Pero ora nos sali for di e kamber ei, nos lo sali ku un vishon, anto esei ta kon hasi karnaval mas grandi. Masha masha danki. Danki, señor Seintje. Nos ta pasa palabra momentunan aki pa e direktor di sektor di kultura i deporte, señora Lisette Sambo-Velder. Señora Lisette Sambo-Velder. Ta bai hiba palabra, señora Velder. Danki Corinne. Dia 19 di òktober 2022 Konseho di Minister a bai di akuerdo pa enkargá Fundashon Desaroyo Karnaval Kòrsou, FDKK, ku organisashon di Karnaval 2023 te ku Karnaval 2025. Di e forma akí pa tres aña siguí konsekutivamente e organisashon akí lo guia e proseso aki pa duna Kòrsou e produkto di mas grandi festivo kultural ku Kòrsou tin. Aña pasá tabata e promé aña ku FDKK por a organisá Karnaval di Kòrsou trahando huntu ku tur su gruponan di interes i pueblo di Kòrsou por a gosa un bia mas di e fiesta nashonal. Pa tira un bista riba esaki nos tin awe e presidente, señor Herman Manchi Harms, ku lo elaborá riba e aña ku a pasa i tambe lo e presentá e kalendario di Karnaval 2024. Danki, señora Sambo. Señor Manchi, Herman Manchi, palabra ta na bo. Masha masha danki, Corinne. Danki, señora Lisette, tur presente. Un placer tur ku ta sigui nos. Ta yena mi ku honor di por presentá awe na bosnan no solamente e plan finansiero di 2023, pero tambe e kalendario. Pero promé ku esei, sumamente danki na Minister Sithree van Heydoorn ku e inisiativa aki di e simposio. Pasobra esaki sigur mi ta kere for di kurason di karnavalistanan i pueblo en general tabata e deseo ferviente pa nos yega na un karnaval duradero, na un karnaval kaminda ku nos tur ta kontento kuné. I pa esei mi ta kere e promé paso a wòrdu hasí dor di aserká e dos universidatnan aki pa asina mustra e kolaborashon kaminda huntu nos por traha i yega na e ophetivo ku nos ke. Ta keda nada mas pa pidi pueblo di Kòrsou en general, no solamente e karnavalistanan, sino pueblo di Kòrsou en general pa duna bo aporte pa e tres lunanan binidero aki ora bo wòrdu aserká ku preguntanan tokante di nos karnaval pa por fabor duna bo aporte pasobra ta huntu ku bo aporte nos ta yega na e produkto karnaval ku nos tur ta kontekto kuné. Loke tambe ta importante pa bisa ta ku e intenshon ta ku e tres lunanan aki ku ta bai bini ta sirbi pa gather information, pa rekohé informashon i al final e resultado di e simposio aki lo ta kuminda pa nos kuminsá implementá for di 2025. Esei ta e idea i pa esei nos por bisa ku ya kaba preparashonnan pa e selebrashon di Karnaval di Kòrsou, nos Karnaval 2024, a kuminsá ya pa e último dos lunanan i. Nos ta trahando duru kaminda ku nos por sigui. I e ora mi por drenta den e presentashon di Fundashon Desaroyo Karnaval Kòrsou, kaminda ku nos tin e e promé slide. Akinan mi tin ku bisa, laga mi refresh tur hende, responsabilidatnan di Fundashon Desaroyo Karnaval di Kòrsou risibí pa via di e Ministeriële Beschikking ta apertura di karnaval, nos ta responsabel pa organisá tumba hubenil, tambe e tres diferente elekshonnan hubenil, tiner i tambe adulto, i nos ta responsabel pa e marchanan di adulto, tiner i hubenil. Huntu ku esaki nos ta responsabel pa organisá un evento di klousura. Pa ku esaki mi tin ku bisa na aña 2023 mi tin ku yama sumamente danki, sumamente danki di kurason, pasobra tabata un plaser di por a traha ku nos amigunan ku ondertussen a bira mi famia, ku ta e representantenan di OECS, departamento di OECS, ku nos ta traha direktamente kuné, pero alabes tambe señor Henny Reinilia komo presidente di Asosiashon di Gruponan di Karnaval Kòrsou. Tabata un kolaborashon inmensamente bunita kaminda huntu nos a logra di yega na buta e marchanan kana. Mi por bisa 100% manera nos ke, pero alabes nos a yega hopi leu. Tambe Lisette di Fundashon Karnaval Bandabou, un tremendo kolaborashon, un tremendo eksperensia pa por a traha kuné. Ofisina di Turismo ku a buta su skouder pa promové nos karnaval den Karibe internashonalmente. Mi amigu Fecco Gomez di Amak ku a primintí mi ku e aña aki nos ta bai traha un tiki mas serka ku otro, vooral pa e parti di tumba hubenil, kaminda ku nos ta yega na e kontinuashon di e tumberonan for di yòn. Norisa di Prekario, mi tin ku yama nan hopi danki pa e esfuerso ku nan a bin ta hasi komo un tim den su totalidat, pasobra no ta Norisa so, pero henter e tim di Prekario pa sòru pa e stelagenan kanti kaya tei. I mi a warda e último dosnan pasobra nan ta hopi importante, save the best for last. Mi first respondersnan, KPC, brandweer, EHBO, kuerponan di seguridat, nan tur, mi ke menshoná tur, yama nan inmensamente danki pa e pasenshi ku nan tin ku mi, pa e pasenshi ku nan tin ku otro i tambe ku e pueblo ku ta gosa durante karnaval, pasobra ta huntu nos a logr'é. I naturalmente nos tim di prensa, sin bosnan pueblo di pueblo ni internacionalmente no sa di nos carnaval. I esaki m'a para ketu na dje un rato pasobra hopi bia nos ta papia ku carnaval ta kontené solamente nan di grupo di carnaval, pero esaki no ta e kaso. Nos ta un famia grandi i ta nos tur ta hasi carnaval. Ke men awor aki e oportunidat ta na mi pa yama danki komo presidente di FDKK i pidi mesora pa nos sigui ku e mesun amor, e mesun dedikashon pa nos organisá Karnaval 2024. Den e siguiente slide nos ta mira akinanan hopi kòrtiku un relato ku nos ta presentá awe ofisialmente na señor minister kaminda ku nos a duna en korto den e página aki un Como ta bisa, un verantwoording, nos responsabilidad financiero di kico a pasa cu tur e sennan cu nos a ricibi y tur e gastonan cu nos a para responsabel p'e. Hopi cortico, den subsidi nos a haya di departamento di OSCS un total di 575.000 florin. Di e bedrag aki, 25.000 florin a bay directamente pa Asociacion di Gruponan di Carnaval y 50.000 florin a bay pa Fundashon Karnaval di Bandabou. Esaki ta nifiká ku nos komo organisashon a haña un direkte inyeksie, direkte supsidi di sinku ton. Si bo mira bon e ora ei nos totale opbrengst despues ku nos a organisá tur nos fundraisingnan i tambe nos sponsornan, nos a yega na un begrotingstotaal di 1.4 mion i nos kostprijs di verkopennan, nos kual ku nos mester a investeer pa por a gana bek, a kosta tres ton, ke men nos omzet bruto tabata di 1.1 mion florin. Den e repartishon, den e, komo ta bisa, den e uitleg bo ta mira punto pa punto Kiko nos a gasta e sènnan na dje i nos ta yega e ora ei na un nèto balans di plùs di 3000 florin. Esaki ta debí ku nos tin inventaris ku nos a investeer den dje. Nos a keda ku om en nabij 3.000 pa 4.000 cup i esei tin un balor ku nos ta bisa i esei tin un par di kos mas ku nos ta keda komo inventaris, esei ta bin riba e balans di Fundashon Desaroyo Karnaval Kòrsou i esaki mesora ta yuda nos kuminsá prepará pa e aña 2024. Mi tin e rapòrt ofisial den mi man, un bes aki lo mi hasi entrega na señor minister, mi ta kere mi ta kaba e presentatie i nos ta siele. Mi ke para ketu un ratu heel kòrtiku na loke ku ami ta sumamente orguyoso di dje, no solamente komo presidente di Fundashon Desaroyo Karnaval Kòrsou, pero komo siudadano di nos pais Kòrsou. Dia ku mi a haña e reto, mi a tuma kontakto ku señora Judeska de Polm di Selikor, kaminda ku huntu nos a bin ku e kampaña di ban konsientisá i eduká nos pueblo ku durante karnaval nos tin ku hinka nos skouder pa tene nos pais limpi. I esaki a resultá den e programa di donashon di nos cupnan di karnaval ku tabata un éksito rotundo. No solamente kompanianan a buta nan skouder i a hasi donashon ku tur e stelagehoudersnan por tabata tin e cupnan aki den nan man, pero nos por mira al final ku si na 2017 nos tabatin 86.000 kilo di sushi ku a wòrdu rekohé dor di Selikor, e aña ku a pasa nos a yega na 60.000 kilo so di sushi ku a wòrdu di rekohé dor di Selikor. I mi tin ku bisa ku mi ta sinti mi orguyoso di por tabata parti di e programa aki pa nos konsientisá i eduká i pa nos sigui den e esfuersonan den e temporadanan ku ta bini pa nos ta konsiente over di waste management, over di sushedat riba nos pais. Esaki ta nifiká ku bo tin ku keda pendiente paso e cupnan lo bini bèk den 2024. Direktamente mi ta pasa e ora pa e siguiente slide, kaminda ku nos lo haña, si mi no ta hera, e kalendario di 2024. Aki nana mi a hasi un repertashon duidelijk i ta ku konfirmashon di kada un di e organisashonnan nos ta presentá awe ku apertura di Karnaval 2024 lo ta 6 di yanüari. Festival di Tumba Hubenil ta planiá pa dia 13 di febrüari. Esaki ta en kolaborashon ku Bold Star Richie Rich ku a bin ta hasiele ya pa un par di aña kaba. Na e elekshonnan nos tin e fecha di 19, 20 ku 21 reservá i bo ta mira kinan un vraagteken su tras i kinan mi ke para ketu un ratu. Durante e aña ku a kaba nos di fundashon a haña diferente petishon di diferente instansia òf di diferente persona ku lo ta interesá pa organisá e diferente elekshonnan. Nos komo un organisashon sumamente demokrátiko i un un organisashon ku tin responsabilidat di tin organisashonnan na nivel, ke pidi kada un di e organisashonnan aki òf personanan ku ta interesá di registrá nan mes pa via di un email i un number di telefòn ku un djis aki lo nos buta den pantaya pa asina abo tin e posibilidat di hasi un presentashon na nos komishon i pa na fin di sèptèmber nos anunsiá ken ta e persona òf e organisashon ku huntu ku FDKK lo organisá e diferente elekshonnan pa 2024. Den kombersashon ku señor Fecco Gomez nos a komprondé ku inskripshon di tumba lo ta 14 di yanüari i festival di tumba lo ta e fechanan 22, 23, 24 i 26 di yanüari próksimo. 28 di yanüari tentativamente te ainda lo tin planiá e marcha di kabai i dia 20, aki nan mi tin ku para ketu rato, 24, no, dia 4 di febrüari nos tin marcha hubenil i dia 9 di febrüari nos tin marcha di tiner. Ta, tambe dia 10 di febrüari nos tin marcha di Bandabou i 11, 12 ku 13 lo ta e diferente marchanan, gran marcha, marcha di despedida hubenil i tambe despedida di gran marcha. Nos ta hasiendo tur nos esfuerso pa dia 24 di febrüari nos por klausurá e temporada di karnaval. Esaki ta e kalendario di parti di Fundashon Desaroyo Karnaval pa e temporada di 2024. Manera mi a bisa hoy, esaki ta slide hopi importante pa un par di motibu. Bo ke partisipá na Festival di Tumba 2024 Hubenil? Wak e e-mail aki hopi bon i nota e number di telefòn pa bo registrá i abo por tin chèns di partisipá den Tumba Hubenil 2024. Si abo tin interes di organisá un di e tres elekshonnan ku nos tin planiá pa 2024, manda nos un e-mail duna nos informashon di kiko ta bo ideanan, ki ta bo planesnan, kiko tur bo a yega di organisá kaba riba e nivel di kompetensia di beyesa òf di tipo di aktividatnan aki i lo bo haña un kontesta di nos pa asina nos saka esun organisashon òf persona ku lo kolaborá ku nos. Pa tur otro informashon tokante di karnaval òf sugerensianan ku bosan por tin, manda nos un e-mail na info@fdkk.net. Danki, señor Hermans. Mi ta pidi minister pa pasa dilanti, huntu ku direktor di sektor di kultura i deporte, pa risibí e relato anual. Unda mi ta para? Kinan? Na e momentonan aki, señor Hermans ta hasi entrega di e relato na minister, akompañá pa sektor di Kultura i Deporte, señora Lisette Sambo Velder. Danki. Un placer. Mi kier a pasa palabra na mesun momento pa minister i direktor di sektor. Minister ta clausura. Bon, cu esaki. Nos tin cu bay over pa pregunta si, pero no sa si minister kier a bisa algo despues di a ricibi e relato. Si. Naturalmente manera mi a bisa den mi introduccion, nos ta sumamente contento cu nos por haña e relato aki na tempo y cu P'asina nos por hasi e análisisnan ku mester hasi i pa nos por responsabilisá tambe komo sektor e supsidio aki ku nos a duna. Hopi danki na FDKK pa esaki i nos ta spera ku pa otro aña tambe nos por konta ku e mesun prestashon aki di bosan for ariba e parti finansiero. Danki Minister. Nos ta pasa over na e parti di pregunta. Tin pregunta den sala? Sí, tocante di e simposio. Mi sa si mi a tende bon, pero de fechanan e posibilidad pa prensa ta ei. Ta den un sala grandi, sala chikí. Algun detaye di e simposio riba su mes. Bon, pa locual ta e contenido di e simposio mi por duna informashon tokante di e fecha di e simposio, esei si mester a ser determiná ainda. E simposio tin diferente, laga nos bisa ingrediente den dje. Un parti ta ku ta bai papia ku kada grupo riba su mes promé. Ku reuní konhuntamente. Ke men lo tin algu ku ta bai sosodé promé ku bo organisá. Por ehèmpel, ora bo ta papia di ruta, no, bo ta bai papia ku e diferente hendenan ku ta partisipá, gruponan ku ta partisipá, bo ta papia papia ku nan di antemano. Despues bo ta organisá un momentu kaminda bo ta trese tur hende huntu. Anto esei e ora ta e simposio tokante di ruta. Keme ora nos ta papia di simposio no ta nifiká ku ta un bia tin un simposio anto despues tur kos a kaba. Pasobra bo no por papia tur kos di karnaval ku tur hende pareu riba un un dia. E no ta bai. E e tema ta muchu difísil, diferensianan aki aya ta hopi grandi. Ta p'esei e ora nos ta inisiá ku un simposio i nos lo kontinuá ku bisa un sigur un seis pa shete diferente momentu ku nos lo yama simposio. Señor de la Noche a algo? No, si nos bis'é presis. Anto e parti di nos ta kaminda nos haña e datonan kuantitativo ku ta netamente input pa e simposio. Esei mas pregunta? Ok, danki. Señor Ignacio tin pregunta? Sí, mi tin un pregunta no ta directamente di simposio ni nada. Para papia papia di e mai. Cambiando mi pechi ora ki nan como cabayista, pasobra nos marcha di cabay nunca no tabata ta den presupuesto di gobierno, entonces nos a pidi esey si pa por, pasobra nos a haciendo hopi esfuerzo pa mantene e marcha ki nan ta un marcha hopi hopi unico, anto nunca nos a haya pone ku e ta bira parti di gobièrnu ta sostené nos marcha di kabai? Esei ta ta mi pregunta i mi petishon. Danki, Minister. Minister of director kier a reacciona riba esaki? Sigur, sigur, nos ta reconoce e importancia, pero tambe e caracter unico cu e marcha aki tin y sigur nos lo bay den deliberacion pa nos wak di un forma mucho mas miyon con nos por acomoda e marcha aki pa aña 2024. Minister, no tin mas pregunta den sala? No? Minister, pa nos cera e conferencia di prensa, bo parti caminda pa cera e conferencia di prensa oficial? Un danki na tur naturalmente cu a sigui nos, danki na tur esunnan presente cu a duna nan parte informacionnan pa asina bosan por ta bon informa. Gradecido y laga nos ban traha pa sigui haci e producto economico aki, pasobra no ta solamente carnaval, e ta un producto economico pa Corsou pa nos ban sigui haciele mucho mas grandi den e añanan cu ta bay sigui. Mi ta aprecia un bia mas e forma cu e organisacion FDKK a haci esaki y nos ta spera cu 2024, manera mi a bisa for di e aña aki, cu nos tin un cuminsa mira crecemento den gruponan tambe cu ta participa den e marcha. Danki. Danki, Minister. No a keda mi nada mas di yama nos oradornan danki pa nan presentacion. Abo cu a sigui nos live tambe, danki pa sigui nos live. Te un proximo bia, sigui e canalnan oficial di gobierno cu ta Facebook, Insta, 564 0440. Sigui e website di gobierno www.gobierno.cw pa e informacionnan oficial y veridico. Te un proximo ocasion.